Jotono yapha yapha kholobwi. Hambai. এটা তো পরে উঠে যাবো এখান থেকে। এটা মোটামুটি, আচ্ছা, পজিশন বুঝতে পরে চিন্তা করুন। কারণ ওই মেইন বিল্ডিং এর মধ্যে রাখা। Main building এ দিয়ে আসবে। Chini building ni kam chengsajakha. Bazar committee ni member rok prothom dikha. দিদি একটু দেন, দিদি একজন, একজন মহিলা দেন, দেন। শুভ হোক মহিলা। Chini Honorable Minister, chini building ni kamna chengsawi rinai. Aboni yagulo ang koinai khoroksa khoroksa khai chini dignitaries rokno. O building kamo cement bilati riwi chengsawi rina bagwi. Chini Honorable MLA 24 Ramchandraghat Ranjit Debbarma, bobo ha bilati riwi chengwi rikha. Aboni yagulo tongo chini Honorable EM Sri Suhel Debbarma, bo chengsawi rikha. Aboni yagulo tongnai. এটা কেন করলাম? আমরা এটা কৃষি বাজার, কৃষক সবার আগে দিতে হবে। এবার আপনাদের ইচ্ছা মতো যান। Kongya kwrwi risa risa. Aboni yagulo Debbarma sir no tei risa goriwi lamsoknai. Aboni yagulo. Yang Honorable EM sir no rina bagwi koinai ang. Tabuk ang koinai chini Honorable Agriculture Minister, Mr. Ratanlal Nath, and Chief Guest, Honorable MLA, Mr. Ranjit Debbarma. All, I would like to thanks to Honorable Minister. Market shed simiya chwng chini je agriculture je cultivation khlai thani obo. Kok khwnathok kaham narwkna bagwi tabuk ang khobjago. Jokhon te oro market naithothok khai supermarket tangnani proposal phaikha khai, prothomo no ani proposal rikha ang Sonkholano. Tangwi rikha hinkhe kai mo kwcham ekdige, tei kaisa kai highway gana. Hinkhe mono judi chwng naithothok khai tisanani hinkhe kai orono swkang ma rigranai. Hinkhe aboni bagwi mo no chwng chongjakkha. Tini teibo hambai mairo chini borom gwnang agriculture minister no. Tamni hinkhe bo kaisa kaham suggestion rikha. Chini bwskang tongo iko dutala saka, sakao kanai kwrwi. Dutala iko chini bwskango tongo, tola ma bazar cholo, kintu dutala kanai kwrwi. Bo tini oro noksa rok nugwi phai sapaikha na. Mono judi tola o market stall kotor kwbang khai rikha hinkha kai, o bwskangno judi khali tonikha, o U system khai rikha kai, oro kwbangma bazar kaham khe cholinai, borok hapnai hinwi sao. Bwskango gari hapnai, borok pai phainai. Good idea. Kaham tei suggestion nango chini. Aboni bagwi chwng khwna phano achuk lainai. Achugwi chwng chini bazar committee secretary no bo saka. Chwng omono o idea no twi no chini o market no chwng kaham khainai. Jahate kai o highway twi khe borok thangnai rok oro bwthagwi ontoto manwi khwnwi rok oro cha rok kwbangma mai rok chai thangnani bagwi ekta sep. Jate kaham mankha hinkhe borok bwthagwi wngkok khainai. Hinkhe o sepni bagwino chwng naio dutala khlaiyaui, jodi map tongo, bazar committee naikha khe to dutala khaijaknai. Kintu kaham idea tabuk romni Lephunga market dutala khailiya bole bujon na ektala. Bichondro Monu thang naidi ki naithothok khe khaikha lama khe na ektala khaiwi. Kwbangma market stall du sakani no tola tikhlai naithothok khaikha. Hinkhe chimo bo U system khaiwi judi khai rikha hinkhe kai mo bo naithoknai. O mondir no bo thajing sakai saichoni komon tai kisa naithok khaiwi o bwskang rokno sajogwi rinani bagwi chini borom gwnang minister saka. Khaijaknai omo. Aboni bisingo norok jodi naithai hwnkha kai, o mondir no alka jaga norwi tlangnani jaga kaham tongkha jaga hwnkha kai ang khaiwi rinai. O mondir no swbai chwng oro market naithok kai rinai. Abo chini bazar committee jara oro mondir jara chaloknai ang boni thani ani request khainai. Omo simiya agriculture doptor ni daitto manmani yagulo chini borom gwnang minister sara Tripura o ni kokno ang saliya. Ani Ramchandra Ghat Bidhan Sabha Kendro ni Agriculture Department ni hoite tabuk porjonto je manwi bakjak kha, ang gorbo khai sao, sara Tripura o kunu jaga mwswk khe manwi bakjak ya kho. Pathanlal Jamatia sao, kaka ni aro daily no photo nuk tong sao, Facebook o manwi mangsi bagwi tong sao hinwi. Philips Kumar Reang ano sao, kaka nwng kha bai kaswk mankha. Omo chaitokmani bagwi tini o chwng mankha. Tebo chini kothoma kaham. Baijalbari tai dui ek din ni bisingo tender wngmani. Market. Market. Omtwi no naithotok market highway gana o. Kunu somoyo wansugwi da man chwng oro. Tarpore tini SA office agi bisingo tongmani tabuk dutala market thasing nai phaikha. March ni bisingo handover wngnai. Naithotok bisingo nini conference hall rok jotono swnamjak baikha. Ki naithotok wngno bwskangno rikhe khum tum sajak agriculture department to borok to horticulture bai bo related khum tum rikhe ki naithotok road side o highway gana o bwswk naithokno chinimo. Omtwi khe aste aste Poddobil, Ampura, Ratanpur chini je market rok bosoro kaisa kai chwng oro market omtwi stall man tongo. Oro mas light kaijak tabuk omo solar, omo chini market tangbai khe mas light ri aguli nahai. Chwng nai oro, bo thai bo saka rinai. Rinai hin saka bo. Kai tamo hwnkhe kai chwng kha kuar wngwi jaga ma rilainai. Development ni bagwi chwng jaga ma yakarnai. Ang belai khe hambai ma rio, o Sonkhola bazar ni bwskang je dukan tongnai rok, borok ri rikha. First priority borok no market tangbai khe borok no building, borok no chwng rijaknai. Borokno swkang mannai, omo simiya, agriculture department, oro ta kaisa market shed ri rwkha. Chini borok oro mwkhwtwng phalnai. Aro 20-25 jon borok mwkhwtwng achugwi phalmani market to mankha, wngkha. Khe twrwk twrwk khai suto suto je hill town chwng mono swlamnani bagwi chini chaitogwi tongo. Chini tei kaisa target tongo, Belphangni ayango turning point abo pahar tolao, aro bo market nani bagwi chwng sukha. Hoito twrwk twrwk khe chwng abo mannai agami dino. Tai omtwi hai kheno development, para amchaiya agriculture ni madhyome je development, tini tei kaisa ang ma sao, bo phaimani yagulo first kunu tribal elaka o judi wngwi tongkha khai Ramchandra Ghato solar light Bormura tolani simi chwng yango rikha. Jodi bo kisu kisu tabuk khokjak kha, nosto wngkha. Kunu tribal elaka Bidhan Sabha kendro riyako solar light Ramchandra Ghato rikha. Alka jaga mas solar light, mas light tabuk je hai mas light tinta chaita mano Ramchandra Ghato bo atta rikha. Atta rikha tabuk khe manai. Sutorang chwng thansa ma tongnai, kwthai ma tongnai, development ni bwkhago chwng naisigwi samung ma tanglainai. Omtwi hinkhe se twrwk twrwk khe chini kami amchai bo aguliya hai naithogwi bwchanai. O kokno tini chwng belai khe tongthogo, chini agriculture minister no manwi, tamni hinkhe bo nije yakung bai himwi o borokno naikha, thangwi guri naibikha. Bo teibo saka, teibo oro development khainani bagwi bo saka. Aboni bagwi chwng belai khe tongthogo. Aboni bagwi chini Ramchandra Ghat chwng bono lamsogo, paiphlai hambai ribo paiya chini. Tai ang tai bisi koklok le ani bo tai kaisa program tongo, bini program tongo. Tai mwswk sawi no, ahai no ahai. রাজ্যের উন্নয়নের প্রথম যে সেক্টরটা, যে একটা রাজ্যের উন্নয়ন হতে হলে এরকম করেছে, যদিও এরকম না, ছোট বাজার করেছে। তারা 7 বছরে রাজ্যে 71টি বাজারের জন্য খরচ করেছে 20 কোটি 26 লক্ষ। আমাদের সরকার 7 বছর, এর আগে 7 বছরে 20টি বাজার, 71টা বাজারের জন্য তৎকালীন সরকার খরচ করেছে 20 কোটি 26 লক্ষ 86 হাজার। আমরা 7 বছরে খরচ করছি 204টি বাজারের জন্য 461 কোটি 83 লক্ষ 2 হাজার। 20 কোটি আর 461 কোটি, 20 কোটি, 461 কোটি। এবার ডাইরেক্ট খোয়াই জেলাতে চলে আসে। খোয়াই জেলাতে আগে যারা সরকার ছিল, 7 বছরে শুধু বাজার মার্কেটিং, বাজার তৈরি করার জন্য আটটি বাজারে, আটটি বাজার তৈরি করার জন্য আটটি বাজারে মোট খরচ করেছে 2 কোটি 15 লক্ষ 30 হাজার। আর আজকে এই বাজারের জন্য কত টাকা খরচ? 7 বছরে খোয়াই জেলার জন্য ওরা খরচ করেছে 2 কোটি 15 লক্ষ 30 হাজার। আমরা শুধু এই বাজারের জন্য খরচ করছি 2 কোটি 20 লক্ষ। এবার এই যে বলছে 2 কোটি 15 লক্ষ 30 হাজার খরচ করেছে ওরা, আমাদের 7 বছরে এই খোয়াই জেলার জন্য কত খরচ করেছি? 43 কোটি 57 লক্ষ, শুধু খোয়াই ডিস্ট্রিক্ট। বলতে পারেন বাজার করে কি হবে? আমার কৃষকরা যে ফসল ফলাবে, সে কোথায় আনবে? তার কোথায়, বাড়ি থেকে আনবে মানুষ, বাজারে উঠবে। এই জন্য এগ্রিকালচার মার্কেট, আমাদের রাজ্যে যতগুলি মার্কেট আছে, মার্কেটগুলো শক্তিশালী না করে আমার কৃষকরা যে উৎপাদন করবে, তাদের উৎপাদিত ফসল কোথায় আসবে? মার্কেট। তো মার্কেট যদি ভালো না থাকে, আমি কিভাবে করব? আপনাদের এই যে বাজার, আপনাদের এই ইয়েতে বাজার, হোলসেল মার্কেট, আর গ্রামীণ বাজার 470টা। এই সানপাড়াতে আমার মনে আছে, আমি ছোট্ট থাকতে মোহনপুর থেকে প্রচুর মানুষ শানখোলা বাজারে আসতো ব্যবসা করার জন্য। বানানটা কিন্তু একটু দেখে নেবেন, SAN না, CHHA, সুতরাং ওইটা কারেকশন করে নিতে হবে। তো আমরা তো খোয়াই জেলায় আমরা বর্তমানে কটা মার্কেট করেছি? সম্পূর্ণ চেবরি বাজার complete, Teliamura agri produce complete, পশ্চিম চেবরি কমপ্লিট, হরসিয়ানা কমপ্লিট, মোহরছড়া কমপ্লিট, গিলাতলি কমপ্লিট, কাজ চলছে।